Solusi buat anabul yang susah mandi. Ada tisu pembersih yang bentuknya tuh sarung tangan. So, lebih praktis dan lebih gampang buat bersihin si anabul. Bahkan bisa menggosok di sela-sela atau ke bagian yang sulit dijangkau. Aman untuk kulit dan bulu anabul yang sensitif. Ada 2 variasi, tidak berbau dan menyegarkan. Cara pemakaiannya praktis dan simpel. Tinggal pakai aja seperti sarung tangan biasa, lalu usapkan atau gosok-gosok ke seluruh tubuh anabul. Kemudian keringkan bulu anabul dengan hair dryer. Udah deh, gitu aja, simpel kan? Anabul bersih tanpa harus mandi.